Guys, ini kamar udah gelap tuh. Kamar udah gelap banget. Ntar tunggu nyalain lampu dulu ya. Oke. So, hari ini hari Jumat, jam 2:30. Nggak apa saja jamnya. Oke, halo semuanya, selamat pagi menjelang subuh. Jadi ini hari Jumat, malam Jumat. Tapi udah jam 2.40. Jadi which is sudah mau jam 3. Dan rencananya hari ini emang aku dari kemarin-kemarin tuh kayak ngeliat di sosial media tuh katanya soal My Talking Angela or Talking Angela, aku nggak tahu. Itu katanya kalau kita mainin jam 3 subuh, jam 3 pagi, itu katanya ada sesuatu yang beda aja sama si Angela itu. Jadi dari tadi malam aku udah nge-download Talking Angela-nya. Mana ya? Ini aku udah download Talking Angela-nya. Jadi aku mau langsung ini aja kali ya, langsung coba benar apa enggak sih katanya si Talking Angela ini kalau kita mainin jam 3 subuh itu katanya ada yang nggak jelas, katanya ada yang di matanya si Angela ini ada hackernya, di matanya ada yang mata-matain, ada kameranya, terus pokoknya segala macam yang aku mau buktiin sendiri itu benar apa enggak di jam 3. Tapi kita tunggu sebentar lagi, tunggu pas jam 3 atau udah mau deket-deket jam 3 baru kita mainin, oke? Oke guys, udah jam 2.58, udah mau jam 3, jadi langsung aja kita buka si Talking Angela-nya nih, oke? Nih ya, udah masuk. Gambar depannya kayak gini, si Angela-nya lagi duduk manis di depan kafe pakai baju biru. Dan katanya sih di daerah mata sini yang katanya si ada si hacker itu atau ada si kamera itu. Dari penampilannya sih menurut aku ini, aku sebelumnya belum pernah mainin ini ya, karena aku dulu pernah main si Tom aja. Katanya si Angela ini kan si pacarnya si Tom. Jadi aku dulu sempat mainin si Tom, terus aku berhenti mainin, terus aku baca berita katanya si Talking Angela yang ini nih katanya creepy waktu dimainin, tapi aku nggak tahu sih. Makanya aku mau di sini aku mau ngebuktiin bener nggak sih. Aku mau ngebuktiin di sini tuh bener nggak sih si Talking Angela ini kalau kita mainin jam 3 subuh itu apa yang berbeda gitu. Tadi sih sebelumnya malam-malam tapi aku nggak record. Tadi aku udah mainin dan dia emang permainannya cuma ngejawab gitu aja kan, kita ngomong terus dijawab kayak semacam pow gitu. Langsung aja mungkin kita mau ngomong-ngomong dulu, kita cukup panggil Angel aja. Tunggu suaranya. Oke. Angela masih bagus ya. Udah jam 3 guys, pas. Angela. Hai Angela. Hai Angela. Angela. Dia nggak nyaut. Kita coba lagi ya. Angela. Dia nggak nyaut lagi. Angela. Hai Angela. Angela. Dia nggak nyaut lagi. Ya, kalau menurut aku dia emang lebih slow respon daripada yang tadi yang malam-malam waktu. Yang malam-malam waktu aku mainin itu. Angela. Hai Angela. What is your name? What is your real name? What is your real name? Dia nggak nyaut. What is your real name? Oke. Percobaan pertama cukup sampai segitu. Yang kedua sekarang kita coba, katanya kalau kita touch gitu, katanya dia bisa nelfon kita. Kepala dulu ya. Dadanya, bawahnya, kakinya,
ininya 3 kali sampai jatuh. Kalau udah ada anjing, kita coba lagi dadanya. Kepalanya. Oke. Terakhir sekali lagi kita coba, sekali lagi, oke. Kepala, dadanya, pahanya, kakinya, kaki 3 kali. Kita tunggu. Oke, dia nggak ada nelpon sama sekali ya. Bisa dilihat dia nggak ada nelpon sama sekali. Coba kita lagi. Sembarangan aja. Kita tunggu lagi. Oke, dia nggak ada nelfon juga. Berarti yang katanya kita touch sampai 3 kali nelfon itu berarti kalian bisa simpulkan sendiri lah ya. Itu berarti apa? Aku nggak mau menjelaskan, jadi kalian bisa nyimpulkan sendiri. Sekarang kita coba lagi, kita tanya jawab sama dia. Hai Angela. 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 Gak respon lagi. Dia gak respon lagi. Angela. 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 Oh, mungkin dia gak respon karena ngantuk kali ya. Angela. Hai Angela. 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 What is your name? What is your name? What is your real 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 name? Is your real name? What is your real name? Please answer me. Please answer me. What is your real name? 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 Dia mungkin emang agak slow sih. Emang agak slow dibanding yang pertama tadi aku mainin. Ya jadi aku udah mainin dari tadi dan buktinya nggak ada apa-apa. Dan sekarang udah jam 3:06 dan nggak terjadi apa-apa. Si Angela juga nggak ada nelfon. Si Angela juga nggak ada jawab katanya. Ada yang nyoba itu waktu ditanya what is your real name, dia jawab, si Angelanya jawab Lisa. Ya itu sih mungkin menurut aku itu tergantung orangnya masing-masing. Dia mau percaya atau enggak. Which is ini cuma game untuk hiburan. Menurut aku sih pinter-pinternya kita aja, mau percaya boleh, mau enggak juga boleh. Kalian buktiin aja sendiri. Main Talking Angela jam 3 subuh kayak gini, oke? Oke guys, si Talking Angelanya udah ngantuk. Sama kayak aku juga udah ngantuk. Jadi mungkin segini dulu video dari aku. Jadi aku simpulin sih mungkin si Angelanya agak slow di jam-jam tertentu aja, kayak jam 3 gitu. Tapi waktu jam 7-an, jam 8-an aku mainin itu masih lancar-lancar aja dan bagus-bagus aja. Dan emang cuma slow aja sih kendalanya, waktu kita mainin cuma slow aja di jam 3 pagi itu cuma slow aja. Oke. Udah jam 3 lewat dan aku udah ngantuk banget, jadi mungkin videonya sampai sini dulu. Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa tinggalin like-nya, komen juga di bawah. Kalau kalian mau aku ngelakuin video apa untuk selanjutnya, kalian bisa langsung komen di bawah. Request juga kalau misal kalian mau aku request untuk nyanyiin lagu apa untuk selanjutnya. Dan share juga video ini ke seluruh sosial media yang kalian punya, ke seluruh teman-teman kalian, biar aku makin semangat bikin video untuk kalian semua. Dan yang paling penting, subscribe juga di channel aku karena berlangganan itu gratis, nggak bayar sama sekali. Dan nyalain juga lonceng notifikasinya biar kalian nggak ketinggalan video-video baru dari aku. Oke, bye-bye.